Yaman the Mr. and Mrs. Wilson, Edna Parvo and family. J. Ganasias, Leonard Raburo, Telma Lapitan, Mark Kevin Escobar, di ba nag-birthday na? Christine Joy Ganasias, di ba nag-birthday na? Pagyaman, the family is Esquilon, family Ecolin. Socorro Hasildo, Agnes Sabando, Eva Marie Erickson, Mary Jean, Adrian Gaylin Christopher Passion, Rafi and Jason, Mr. and Mrs. Mario Palacio, Jessie Suri, Mr. and Mrs. Benedicto Corazon Pacanyan family, Kinahon Quirino Jr. and family, Eliza Mejia, Mrs. Pasita Garcia and family, Galacio Piros and family, Demetrio B. Baluga and family, Marino de Jesus and family, Vicky Haronel Hakusalem, Edita Hakusalem, Hasmina Ashlyn Lexi Haban, kasama ti panay karkararak ti kararwa da Marian Karabakan, Tito Karabakan, Gaudensia Lascota Lacasandile, Dave Angelo Quiro, Nicolasa Halyurina, Filemino Halyurina, Cesario Handok, Marcelina Handok, Mariano Handok, William Ragoro, Gloria Tahup, Natividad Handok, Jaime Handok, Pedro Timotea, Marcelo Bernarda, Quintino de Risita Rodolfo, Gloria Constancia Imelda, Teresa, Isabelo Leticia Rolando, Pascuala Eugenio Sebrin, Silverio Ima, Angelito Angelita, Chudora, Marcelo Maria Juan Dolores, Annalisa Brian Jacqueline Sotero, Ambrosio Havillonar, Paula Havillonar, Alexander Havillonar, Mark Ruiz, Filomena Alviar, Erlinda Olviña, Faustino Marquez, Kenny Juana Marquez. Tumakder tayo. Intayon pasangbayan di ako sarap wenday di kan kanda tayo isa kuntay di puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo ngagdayaw di ako la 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 isa kuntay di puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo ngagdayaw di ako intayon pasangbayan di ako sarap wentay di kan ganda tayo isa kuntay ayat tayo kakabsat ken pada tao tapno may kari tayo ngagdayaw di ako la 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 la
Kakabsat rugyan tayo, dahi panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Hiraman tayo pa ti kararag tayo, ti special intention ni Gordon and Luis Bruce, ni Ronnie and Pinky Jane Bartolome Biag, ni Margarita Real, Sekretaryo, ti Chan Rice Mill, ni Tese Habon, ni Antonio ken Esperanza Pariñas, ti pagyaman ni Adrian, Calci Christopher, ni Rafi, Joan, Jason, Rufina, kastamot ti panay karkararag dagiti minatay ni Primitivo, Luisa, Martina, Luis, Lucina, Bernardino, Patricinio, Andres, Marta, Pilar, Florentina, kastamot ni John Rodolph Kodyamat, ni Marcelino Gumintong, ken Kevin Gumintong. Kakabsat ti Diyos, intalik na kada tayo ti amin tayo, ti sirib, adal, dagiti sanikwa, ken uray ti bagi tayo. Intalik ti Diyos dati asagot kada tayo, rumbeng laeng nga aywanan, ken usaren tayo, kas napintas nga pagsubalit, pagsupapak kadagiti bendisyon ken grasya na. Agdaydayaw tayo nga rod iti day tamanagayat a Diyos. Katapno maikarita ang makiranod iti day tinasantuan a misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti babak tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan ta ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, ti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Sika, mga sika, mga sika po, mga sika, mga sika, mga sika po. Kristo kasyan nagpakawanem naka, di mo ipalubos, aken ka may sinaan. Mga sika, mga sika, mga sika po, mga sika, mga sika, mga sika po, mga sika po. Gloria iti Diyos iti kangatwa, Gloria iti Diyos iti kangatwa, Gloria iti Diyos iti kangatwa, Gloria iti Diyos iti kangatwa.
panagnak na kenda ibunan na nakaitan, pagrok babanda kadaydaya wenda ka agyaman kang ken ka kaputi na indaklan adayag mo Diyos na ilangitan nga ari Diyos sa maman na kabalin namin ket sika pumeso Kristo bugbog tong anak Diyos nga po kordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatwa Gloria iti Diyos iti kangatwa Sika mangika kadagiti basbasol ti lobo kaasyan na kami kaasyan na kami sika mangika kadagiti basbasol ti lobo awatem kadayto arararaw mi ket sika situtugaw ito'y makanawan ti Ama kaasyan na kami kaasyan na kami Gloria iti Diyos, iti kangatwa Gloria iti Diyos iti kangatwa yan tangay siksika o Heso Kristo tinasantuan siksika o Apo siksika ti kangatwan iti tempuyog ti Espiritu Santo et iti gloria iti Diyos Amamen Gloria iti Diyos iti kangatwa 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 Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, ti panagayat mo kada kami laplapusanan na dagiti namnama ken tarigagay mi. Ipaay mo kadi tasibuboslon na kaasim, pakawanam dagiti basbasol mi, ket inayon mo pay nga ited, dagiti saan mi aturdan adawaten. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana.
Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Dumngeg kayo takantayek daytoy a kanta. Kanta ti gayem ko ken ti kaubasan mo. At dahil di kaubasan ti gayem ko, iti nakadamdam eg aturod. Kinali na ti daga, ket inikat na amin a batuna. Minulaan na kadagiti kasayaatan nga ubas. Nang bangon iti torre a pagbantayan na, ket nagkali ti abot a pagpespesan na. Inuray na maluom dagiti bunga, ngem pasig da nga nalsem idi maluom da. Ita, kunati gayem ko. Da kayo nga agnaed iti Jerusalem ken Huda. Anya ti makunayo may papankanyak iti kaubasak. Inaramid ko amin na pagsayaatan ti kaubasak. Apay nga rod ang nagbunga iti naalsem, asaan akas iti nasamit aninamnamak. Kastoy ti aramidek iti kaubasak. Ikatek dagiti mula panakaalad na. Rebaek ti bakod na, ket bayak nga araben, ken payat-payaten dagiti atap nga animal. Bayak nga agkaruutan. Jak arbasan dagiti ubas, wenno kalyan dagiti puunda. Bayak akumutan dagiti sisiitan amula, ken kalkalunay. Jak ipalubos a matudwanda. Ti Israel ti kaubasan ti Apo aman nakabalin amin. Dagiti tagahuda ti ubas nga imula na. Hinamnaman na naimbag ti aramidan da. Ngem panagpapatay ket di tinaramid da. Hinamnaman na analinteg ti aramidan da. Ngem imawag iti hustisya dagiti indadanes da. Ti sao ti Apo. Ti Israel ti kaubasan ti Apo. Maysa nga ubas ti inwar mo ijay Ehipto. Imulam iti daga dagiti sabsabali a nasyon, kalpasan ti panang paksyat mo kadakwada. Dimanon dagiti sangana iti baybay Mediterranean, dinanon na pa iti karayan Euphrates. Apay rinebam dagiti alad na, nawayan dagiti aglabas sa mangtakaw iti bunga na. Subsuben ken kanen dagiti alingo, ken dagiti atap nga animal. Kasyan na kami uman nakabalin amin na Diyos. Tanawagan na kami manipod langit, ket umay mo sa lakniban ti kaubasam. Umay mo ispalan detoy ubas a pinapigsam. Biyagyan na kami kumakit agdaydayo kam tuken ka. Uray kaano man, di da kanton panawan. Isubli na kami kadi, o Apo Diyos, ang manakabalin amin. Ipaay mo kadi, ti ayat mo kadagiti. Ipaay mo kadi, ti ayat mo kada kami, ket mo isalakan kamto. Ti mabasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Awan kuma ti pakadanagan nyo, ngem iti amin a panagkararagyo, agdawat kayo iti Diyos abuyugan ti panagyaman. Awanan kayo iti talna ti Diyos adi matukod, panunuten ti tao tapno natalged dagiti puso ken panunot yo, iti panagipagmaymaysayo ken ni Kristo Jesus. Kamaudyanan na kakabsat ko, agpanunot kayo kadagiti banag ana imbag ken maikari araimen dagiti napudno, natakneng, nalinteg, nadalus na pintas ken nadayaw. Aramidan nyo, dagiti inadal ken inawat yu kanyak, iti sook ken aramid ko, ket addanto kada kayo ti Diyos amang ted iti talnayo. Ti sao ti Apo. Agsao ka, o Apo, dumdumngeg
Ti Apo at dako kada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti pangulwen a papadi ken panglakayan a Hudyo. Denggen nyo ti maysapay a pangarig. Adda tao a nagmula iti adu nga ubas, inaladan na ti kaubasan, nagaramid iti pagpespesan iti ubas, sa nangipatakder iti torre a pagwanawanan. Kalpasan na impaabang na ti kaubasan kadagiti makitaltalon sa nagbiyahe iti sabali adaga. Idudumteng ti panagbuburas, imbaon ti akin kukwa ti kaubasan, dagiti adipen na, amapan kadagiti makitaltalon, tapno alaen da ti bingay na. Ngem tiniliw dagiti makitaltalon dagiti adipen, kinabil da ti maysa kadakwada, pinatay da ti maikadwa, ket inubor da ti maikatlo. Nangibaon manen kadagiti adipen, nga ad-ado, ngem ididamo, ket kasta manen ti inaramid da kadakwada, kamaudyanan na, imbaon na kadakwada ti anak na. Awan duadwa apadayawan dan totoy anak ko kinunana. Ngem idi makita dagiti makitaltalon ti anak ti akin kukwa ti kaubasan. Kinunada iti maysa ken maysa. Daytoyan ti agtawid. Umay kayo tapapatayen tayo ket kukwa tayton ti kaubasan. Iti kasta tiniliw da ti anak ket inrarda iti kaubasan sada pinatay. Ket ita sinaludsod ni Jesus, inton umay ti akin kukwa ti kaubasan, anyan to ti aramiden na kadagiti makitaltalon. Awan dua-dua apatayen nanto dagiti naranggas a makitaltalon kinunada. Ket ipaabang nanto ti kaubasan kadagiti sabali a makitaltalon, amang tedto ken kuana iti bingay na, iti tiyempo ti panagapit. Kinuna ni Jesus kadakwada, diyo pa'y ayanabasa, tinailanad tinasantuan asurat, ti bato nga imbeleng dagiti agipat patakder, nagbalin akang runaan a bato, inaramid da ito iti Apo, ket anyan a nakakaskas daaw iti imatang tayo. Isot gapuna nga ibagak kada kayo, innayon pa'y ni Jesus, ama ikkat to kada kayo ti pagarian ti Diyos, ket maited to kadagiti tattao, ama kaited kadagiti umno abunga. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nga panyakas lang na alsem mo ta good morning iyo. Good morning. Sa ludsod ko uray tay umuna amisa. Anya tinagdumaan dagiti kakabsat tayo nga Bisaya. Kenda tayo ditoy North. Adamo simong bat kultura father. Uwang nga rod anya pay. Na makakit-kita kadtoy lanlansangan anya tinagdumaan dagiti idtoy North ngam ijay parte ti Bisaya. Amoyo ti namin na imuna nga naobserbarak tinagdumaan da. Datayo nga idtoy area tayo, Ilocano basta idtoy North. No agukis tayo iti mangga pakastoy niya. Ay amuyo mangga. Amuyo ti agukis. Gagas jay samot. Di mo nagukis tayo ka pa kasjay niya. Ngam no isuda apaya nga pa padasek DJ parwar nga jak mo. Kay bagak DJ may may kapadasem ti pakahanamot nga ammo. Di amano baliktad ti kutsilyo tayo no baliktad ti kutsilyo da. Di man na kata nyo lagi ti aglaklako ti manggad tayan ti malablabsan nyo ka nagpaspas damot nga agukis nga parwar. Kada tayo mat ka padasek ti parwar madi pakastilata. Naobserbaran nyo matahaan, wano, sisak lang naka-obserbar. May haman, adakadwak nga dwa niya, naka-obserbar. Wan mahilig tayo tinaalsam, di mat, nagmayat. Kala ko madayay, nangala ka, sinukdal mo di mangga.
Kapros. Darangidangan. Amoy ti darangidangan. In English, in between, ha? Una ta, naata, ken naloom, in between, di ti darangidangan, ha? Hama nga naloom, hama nga naata, di pa in between, di English na. Di man naganas dito ko mga lakaji mangga detay kalkalayan darangidangan. Ikatum di pamurusan na, inutom nga ukisan. Detay uray lang nga, detay maangot mo di angot na, uray lang nga agbitak day jay kuana ti apo nagganas nga agur uray di buggoong silikin adaso kanak ka. Di umuna nga panangisa mo ko uray kala detay kala. Detay kala agkatay nga niya. Kala dito mo pa'y maawatan diri nam di umuna nga panangisaw-saw mo diyan di buggoong kin soka ko mga da sili na kala agkatay di mo nagimas mo tinaalsem kaya iyo na alsem apay nga rod nga no tao nga naalsem ka permiti rorodyo maango mo ta na alsem ka abi kunam kala daytay sa bagay adamo dagiti tattao nga nasamit ti rupa na adamo dagiti tattao nga naalsem kasla ka lawang pa'y ganas mo nga kasla pa'y lawang ganas mo nga mangkita. Kaya jay, piya pa'y aday to'y kwa, malagip ko, ijay idadakam di Mexico. At jay sangot ti hotel nga nagyan namin, nagado di bunga jay bayabas. Kaya kunakin di jay may sa jay front desk ti hotel day lalaki, day tay kasla, ano pangawag mo jayan. Can we get some of that? Diyak pa mo jay Mexican na mo ti bayabas. Bayabas? Guaba, unak ka. Dinamag na diyas asidag nga gwardya. Kunana ka, can we get some of that fruit? Kunana ka, yeah. Kunana, nagdakkel nga tao, agaw-gaw at nagbasitak mo, diyan mo magawat. Kaya di alaan na, di alaalaak, di apaglabanag, di mat? Di in between manan, di mat? Katikayat na nga alaan, dulce, kunana na samit. Ti kayat na nga alaen dati pisalam ikatum di bukal na samo kanan datay nga Ilocano kayat mo ya dati nga bayabas mo pagan anom di mat no dati bayabas ka dati nalamong kay ingazye mo sa kapinisel sigurado nga dagkuyam-kuyam na dati yan sinilod ti alimpipinig dati day gusnan kiti kayat ko dati may paglabanag kiti kayat na ginaloom imbansag ko ginaloom apan na pinidot dulce akas di siguro ti bayabas kanyada daytay nasamit kada tayo, awan ganas na ti bayabas no awan ti alsemnahan. Amuyo bayabas. Di yun sa mo mauawatan dato ibagbagak. Binuras mi data nga bayabas ko nam napangkam di hotel. Numnumot handagod unay makasao ti English ta Mexican ka Espanyol da. Ijay restaurant di baba. Do you have salt and vinegar? Agtong-tungangot ang nangod ammo. Sal. Di mo sal ti asin? Sal. Vinegar. In research mo ita vinegar. Vinegre. Vinegar ken vinegre di na pa'y lamagit smut. Awan sukada. Asin mo tinang idumudumak isaw. Kinang ko na data nga bayabas. Kada tayo, kaslawang ganas na ano, awan alsem na. Tati bayabas no mabalbalin medyo na alseman. At dadigitay prutas nga nairanta nga para alsem. At damat dagitay madino na alsem ta na iranta nga para nasamitan. Hindi mangga mabalin dayay. Uray no karisabong adda bukil na in between kinaloom mabalin amin ti manggahan. Ngam di ubas no na alsem nagmadihan. Kay day taman na alsem kunam kuma haan. Ti ubas na iranta nga para nasamit. No sa lamagi, na alsamhaan. No maapayang ati pa nyo suso, darlang ka nasamit, pagalsam nga rin sa lamagi. Kalaman sa awan alsam na, adda usar na awan. Para na alsam nga rin dayayan. Sabagi, ado mo tinaiyanak kada tayo nga para na alsam ti rupa na, kada agraman angot na nga tanan. Mupaitan. Kaday jay, ti pangarig tayo, umuna maibasa, surat ni Isayas, denggan nyo kantaek, ikanta ni kanya di kunanan, denggan nyo kantaek, daytoy akanta, kanta ti gayem ko, kenti kaubasan na, kunana, kanta, isa song, kasla kumamot pangarig, anya di kay gayem na, nagaramit ti kaubasan,
nadamag aturod, napintas. Kinali na ti daga inikkat na dagiti bato na kahit nang asawon insagana na digi lugar. Idi na aramid nan minulaan na ekspektaren daytoy nagmula na samit aday bunganahan ngem inaramid ko amin kunana ngem iti rimwar idi ramanan na naalsem anya ti kunana ikkateg ti alad nan baybay akon nga kumutan dagiti lanot kada sisiitan amula bayamon nga asaken araben dagiti atap nga animal tadaydi kayat na nga pagbalinan nga nasamit ti bunga na haan nga iso tinagbalinan na ubas met ti kaubasan met ti inaramat ni Apo Hesus diti ebanghelyo anya mo daytoy adda may isa nga adda kaubasan na nangaramid ti inaladan na, inaramid na data kaubasan, nagaramid ti torre pagwanawanan, impaabang na kadagiti agab-abang. Idi impaabang nan, nagbiyahe, idi sumangpet, apan na imbaon dagiti adalan na, nga apan agsinger ti abang, amoyo ti abang, rent in English, abang, bingay, tatapan naggagapas, no, adda nalaklak nga term tayo nga Ilocano no nakitalon ka anyo nga ammo dagito no awaw talon nyo jiti naltalon nyo ta rich kids kayo da kami awan ti talon mi makitaltalon ka da kami ibagami di jahaan pay nga abang bingay di akin kukwa kapa nagbibingay ko na idi pan napaalan ne pinatay dametten dinangranda idi kwan inulit na isulat ta idi ko ang kunanan, dahito anak ko barbaring denggenda pinatay da garuden. Kaya kunada kukwa tayon ti kaubasan. Anya ti aramiden jakin kukwa kunana, sigurado papatayin nanto. Dua nga puntos daytoy. Anya ti umuna. Ti umuna, dagitoy, inusar ni Apo Hesus dagiti kaubasan, dagiti ababang. Anya ti ibagana dayjay, adda kinaagom ti puso da. Kayat da atagikwaen dayjay daga. Di makastoy tayo nga Ilocano, kastoy tayo nga Pilipino niya. Ita Amerika, ita kwa awang kanya da, handag patawid. No 18 years old kan nga anak dan, bimano kan makamuka biyag mon, isuda ilako dan to yung property dan, agbiag dan, igasto da aminen, awan tawid-tawid. Da tayo mat nakapatpatig ti tawid. Tawid may manipod pa di kapututan ni Adan, naging gana kini apong may bagi mi daytoy. Padasem nga sa gidan. Nya, nakamuhon, amuyo ti mohon, daytay simento nga na itugkel akasta. Anya di jay nakasurat ijay, PS. Anya ti PS? Poon ti susik, haan? Timoon PS kunana dayjay poon ti padasem addan tumo day tinagrigat daytoy ti agbalik hala ko madji naganak nagpundar dati sa nikwa daga bingayon ti anak addan to tumantanor nga medyo na agagom ialis na di mohon haan mga yabdan to man ti asesoran. Binaten tayo, dati ti mohon. Bagik tatambak. Datalakit tambak ti pagapapaan dan. At datay nga mga Pilipino, nangro na ti Ilocano, nakapatpatig ti dagakan niya tayo. Kanudad do maiso ti poon ti susik, poon ti riri. Kaslamo la da yung baon ni Apo Hesusan nga, tagikwaan tayo. Tagikwaan tayo, haan kakabsat, laglagipon tayo, kunana, we are just stewards in this world. Agay aywan tayo laeng awan ti kukwa tayo. Dagita sa nikwa, tadaga, uray ta talent mo, uray ta bagim, ta sirib mo, laing mo, impaaywan na laeng kada tayo, awan ti bukbukod tayo. Ti kamali ti tao no daduma, adda di bukudan. Iso nga uray di daga, ala, bukbukudan, nagrigat man pa nga panunutan, dagiti daduma nga kakabsat, diyak amo ano niya ti panunot, kas pangarigan di may sa pamilya. Haan nga pinagbasa dananang kintatang di upat, may sa di jay
dayjay pinagsakripisyo na di upat may sa di pinagbasa da, tapno laeng umangat di pamilya. Inton immangatan, Allah, nangaton tula una yan. 25 stories to di balaynan, dagiti kakabsat na, barong-barong, apan nanto pala ag-agawan. Apan nanto pala bigbibiyangan, di bingay, di kabsat na, makikita na lang arudan, di na maawatan nga nagsaksakripisyo na, gapo kanya na. Kano daduma adari jay, kaslamo dagiti adalan, kayat danto nga tagikwaen ti lubong, haan agay aywan tay laeng dito'y lubong. Narigat no daduma isuyip ti poon, ti usually pay nga agaapa, iti dagdaga, agkakabsat Allah, may sa nga tambak, you know tambak? In English, timbek? May sa atambak ti, haan, nadaya ka, haan, nalaod ka, ito'y ti kukwak. Ure no, agi-agin na abogado ta, nangin-ngina pa yung abogado, magbayad na ng tambak. Ngam na jay, no, daduma adari jay. Ngamin malipatan tayo, nga datayo agay aywan tay laeng dito'y lubong. Oh, forget about daga. Haan nga daga ti taungtungan tayon ta, da kayo nga rich kids, ado ti dagdagayo, da kami, awan laban mi. Isang na kaya mi nga dadagami, agi masitera kami, tapno at least ka dadagami, nakamasitera mo, dagami day jay. Ore awan ti tulunahan, yung maalat, nakamasitera. Dayjay, lilipatin tayo dayjay. Haan laeng nga daga, kunana, di pinagaywan na, datayo kakabsat, pagayaywanan na tay laeng. Si kayo kinsyak, agay-aywan tay laeng. Umuna, aday ta, nanaparaburang ka iti adal. Ado tinagbasa, nga haan nga nakalpasaan. Adamo dagiti, nasirib, ti classroom, adamo kwarta na, ngem no daduma, haan nga gift di education kanya na. Adamo yung kasjay. Adamo day tay uri kas ano nga rigat, kabailan na ti agbasa. Kano na paraburang ka ti adal, nagmayat nga tao, nabigbigan na, nga is just a gift from God, sagot ni Apo Diyos, intalek na laeng kanyak datoy, ta itrabaho kadagiti tattao. Tidakes na no, binukuda mo nga kunamon kukwak data siyak tinagbasa. Niinang ko kinamang ko tinagrigat, iso nga bagik, dangerous dayjay. Adamo di kati nakaadal kinhaan man, naparaburan dati laing da nga, ag business, ag negosyo. Pinagaywan na kalaeng dayta. Ngam ti karon na, no, ilupit mo di kabsat mo, tapno laeng umangat dayta nga biyag, dayta nga kaya mo, tagtagi kwa haam mo nga kukwa. Finally, uri dito biyag tayo. Dayta bagim kinsyak. Impaaywan ni Apo Diyos kanya tayo. Insagot na ka. Insagot na king kadayta nga biyag. Kano daduma, tagikwaan tayo mat. No daduma, inabuso tayo mat. Di tayo mat inaywanan. Intunukwang ko na tayo. Awan serserbi na dayto nga biyag. Haan, napatag ka kanya na. Uri agsak sakitak, Father, uwan napatag ka kingkwana. Haan na nga plano nga, umay ka agtutuok, umay agrigrigat dito'y lubong. Impaaywan na laeng, dahito nga bagikan niya tayo. Uri katsyak, dahito katataok, dahito kinapadik, no daduma ka, amoy ti kararag ko pa'y no daduman. Nubukbukudak dato yun nga para kanya kon nga haan nga para kanya mon ka, alaemon. Ag sakit-sakit di bukot ko, isun sa mo pangalaan na kanya kong ka, darsimon, tadi pa iso nga tuok na. Tano daduma no tagikwaan tayo ti lubong, iso di jay, nasakit to na mo amatay. No alaen da jay tambak mo, makiap-apa ka. No alaen da jay tawid mo, ala tagtagikwaan. Di bankbok mo nga agbubuot, nagado nagyan na, akakaasi, di kaanakam kada apom, kada kakabagyam, di dapay agbasa, tinagikwaan mo ti lubong. Dayjay ti umuna, dayjay dagiti tinalek dayto akin ko ti kaubasan ngem tagikwaenda maikadwa. Jibunga dayjay impaabang the fruit of his labor. Intalek na kanyang tabiyag mo, kunana ti Israel, ti kaubasan ti Apo, nairaman tayo dayta, kaubasan na tayo, sika kaubasan na ka.
Ekspektaren na agbunga ka tinasamit. Ekspektaren na mangiruar ka tinasaya at abunga. Ki-evaluate ang tabiyag mo Na namintlo ka nga limaban nga tano din ka agkaraabak kalata na alsem ka hanggat tumartarayan. Agbain ka, namintlo ka nga nagkagawad. Alo, duwala baet men. Intiram manan, duwala engan, may sala. Ag senior kang gadi ka pa'y nangababak na alsem ka nga taa. Hala, di ko na, ekspektaren na uray na inya ti estado ti biyag kayo. Di adal ka man, addaman stable nga job mo, addaman nasayat nga business mo, addaman dagitay, adda ka man iti balasyo taaw. Kunada dagitay agbuy-buya kada tayo ko, i-shout out na kami man father. Kunada dagitay adda sa bali nga lugar, hangkay nga i-shout out, ikararagang kayo, makimisa kayo all over the world. Sa dinuman nga lubong. Kaya no adda ka man dita, ti ekspektarin ni Apo Diyos, nga iso nga nangitalek kanya tayo, agbunga ka, itinasamit, daytay makaay-ayo. Haana nga daytay rin mananda ka, kunana ka, imbansag damutan. Kanya ti kaya na nga sa uwan, daytoy maikadwa maibasa nagpintas, kaslain sa marina ki galad dayto anya dagiti galad kunana. Surat ni San Pablo kadagiti taga Pilipos anya ti kunana kakabsat ko ken Kristo kamaudyanan na. Agpanunot kayo kadagiti na imbag, ken maikari ara umen kunana. Dagiti napudno, natakneng, nalintag, nadalos, napintas, ken nadayaw. Dayjay ti bunga na nga ururayon na kadatayo. No sika, ijay gimong yo, ijay pamilya yo, ijay trabaho yo, ijay sa dinuman nga papanam, no makita da ka maay-ayo da adda pala dayaw da kanyam, gaputan nasaya at kanatakneng ka, agbungbunga ka nga nasayaat. Ngam nasumbong-sungad ka pala ang kilikliklikan dakan, baka naalsem ka mat. Pagsasaudat ta, ayan midday, dumaya, kunada, tagapulot kamot kin ni katugangam kunada. Kaya na nga sa uwan, good ka kini, nasayaat ka nga, nasayaat ka manugang. Ngamnon niya ti kunana ka, maya mo dati manugang ko, sala aglingat nga, nasala aglingat numangan. Naalsem ka kin ni katugangam, kaya na nga sa uwan, minsadot. Sadot sala aglingat numangan. Kaya di bagbaga na di siya kakabsat, tibiyag tayo, datay amin, struggling tay amin. Siyak, uray padiak, dagiti kakadwak nga papadi, dagiti mamadre, dagiti, datayo agdaldalya sa tay amin nga mapanking kwa na, awan ti lamang. Hamo ibaga nga lamang ka nga as asidag daakin ni Apo Diyos, mas nasamsam it dati imatang ni Apo Diyos, haan Adaya mas lamang mo't iti imatang ni Apo Diyos, ti lamang ti imatang ni Apo Diyos, no adda diya takneng, no adda diya, no dagiti tattao kumay ayo da king kagapot ti kinapanagparabor mo, kinaimbag mo, agbungbunga ti ayat ni Apo Diyos king ka, iburburay mo, bigbigam nga kukwa na amin, tano ma-realize tayo, no mabigbig tayo, nga da tayo agay aywan tayo laeng, awan ti karbangan tayo nga agtangsi. Awan ti karbangan tayong agpangato. No napinpintas kin nagupgwapo kang amda kami, agyamang ka hanggang tangtangsit. Agyamang ka taadda kami nga pagikumpiraran nyo nga pangit. Madlaw yung pa'y napintas yun, no napintas ka daw nagwapo tayo amin. Uri ka data itsura, mahawa. Ala, agyamang ka. Daduma ko, suryab. Gaputa kastoy ta agong ko suryag ti agong na. Agsino kat tatakitaam. May turod mo pa iti agta derti sango. Haan di bagbaga na dito kakabsat. Dagito nga banbanag. No mabigbig tay laeng nga impabulod laeng ti Diyos kada tayo. No mabigbig tay laeng nga kukwa na amin. Insagot na laeng kada tayo kat aywanan tayo. Awan ti karbangan tayo nga agtangtangsit. Awang karbangan tayo nga agag-agaw. Awang tayo nga pangibag kanya ti
kapintasan sino ti the best kanya na ti imatang na DJ makaited iti buong masayaan iti bingay na nagpintas mo dagiti daduma dagiti doktor nga kakabsat tayo ng daduma nya ti aramiden da no haan laeng mga DJ kita haenda nya aramiden da intay ag medical mission kadagitay makasapol adamot no iburay damot na daduma intay sagutan dagitay marigatan nakakabsat tayo nagadot imabalin tayo nga pangiruaran dayta nga bunga. Nagadot imabalin tayo nga pangiparinaan kadagiti kakabsat tayo. Iti simbaan ko na tayo ka dagitay tayting tayo. Hantay mo na stricto ti tayting tahab mga 10%. No 10% na ti papilit ko nga tayting tayo nagba nang tayo. Ano sweldo yaw? Oh. 50 mil. Wow, 10% mano ti 10% na ti binulan. Iyugyo kanyak. Naglako ka baboy oray na ASF ang lako mon. 10% mo toy ham mga kasdi kanya tayo. Ngayon ti kunak kanya dan no oray no han nga dayjay tayting. No makitam nga kasapulan di ka arubam. Agrigrigat ni apo bakit nga awang kabalay na apay sino pay lati pangibagaam ni kapitan ni mayor. Tulungan mo na. Matayan pumusayan. Awang pay ayuda dagiti ka arubam eh. Apay nga si kakakabaalam mo. Apay nga dimitudan. Inton na tayo sa kanto sarsaranayan. Maramanan na pa, si kanto mo lamang kakanta sa ranay mo. Iso nga dayjati ko na nakakabsat tibunga na. At takan niya tayo. Mabaling ka nga agbunga. Uri awan trabaho, Father. Anya ti tao nga awan trabaho na. Adda mo amin trabaho tayo, haan? Mas nakitkitang pwede trabaho mi ang agtugtugaw ng agmalmalamaan. Pagkanas na trabaho mi, agpalpalabas. Mangkitkita no sino ti lamang. Nagkatay may CCTV ti barangay. Nagkatay awan trabaho na haan at dalata. Uri agsaksakit ka, mabaling ka nga magbunga iti nasayaan. Uri marigrigatan ka, mabaling ka nga agbunga iti nasayaan. Anya ti kunana kadagitoy nya naganan pangulwan na papadikin Hudyo, panglayon nga Hudyo. Anya ti kunana uray ti pagaryan tatlo kada kayo kunana. Apay nga dayjay ti target ni Apo Jesus kanyada. Ngamin isuda da stricto da lintag nalaing da ngem awan ti bunga kadakwada. Handa nga ammo ti agyan. Handa ammo ti mangiburay. Handa ammo ti mamakawan. Handa ammo ti agpakumbaba. Ammo da lamang da. Hala kakabsat. Imaginem. Umay agburas ni Apo Dios, ni Apo Jesus. Inyamot ti bunga nga uray mo. Si nga tati umuna nga umay na alaen nga, wow, nagsilap, nakaayayo nga kanan. Ti kabailam nga itid kanya na ka, adalong sulungsot na. Adamot kada kayo, di mo, no, daduma ka, samula itiden, no, aglungsutan. Idi ka prepares ka na ka, awam mo nga itid, ngam idi, dandani ag-expiring ka, darsin nyo akanan. Anya mo ti bunga nga itid mo kanya na no umay. Makaayayo ka di. Nohan ka makaayayot na kaarubam ay kabalbalyam ta bunga mo. Nohan na kapay lapat yung ta kaarubam balbalyam di bunga nga rumrumwarking ka. Noawang pay lamamati kanya man yakam mo no kasanupay. Ala kakabsat awis datay amin karit datay amin agis struggle nga maiti nasaya at paraking kuana. Ekspektaren na lata tinasayaat nga bunga. Uray pa niya ti kung kuna tayo, ekspektaren na lata tinasayaat nga bunga. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Ana marsuwa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin amakita ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo an Jesucristo. Bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos. Silaw a nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao ti napaypay so a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlaeng iti ama. Ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao. Ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapos sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Berhen Maria,
iti pan nakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kas tamet ana ilansay ti krus gapo kada tayo. Iti panagturahin ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Pagungar ti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaw diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen. Ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti Ama tayo ana ilangitan. Si papakumbaba tayo ita nga umasideg ken dumawat ken kuana kadagiti kasapulan tayo iti inaldaw-aldaw. Ket iti tunggal panggep kuna tayo, Apo denggen na kami. Para iti simbaan tayo na isaknap iti sangalubungan. Nang runa kadagiti mingidada ulo ken kuana ni Santo Papa Francisco, ni Marlong Obispo ken Papadi. Tapno si ka Diyos ti kanayon nga inspirasyon da nga trabaho iti kaubasan. Kumararag tayo. Para kadagiti agpanpanday linteg diti pagilyan tayo, tapno maamiris da ti kinapateg ti kapya, ken panagkikinaawatan anas ken iti panagduras, ken panagrangay ti pagilyan tayo. Kumararag tayo. Para kadagiti masaksakit, marigrigat ken dagiti biktima ti anyaman a didigra, tapno agbalin ti Apo akired ken namnamada iti baet ti kasasaad da. Kumararag tayo. Para kadagiti amin nga daditoy ita, tapno agtalinaed ti kina tudyo tayo iti Apo, ken kadagiti pagayatan na. Kumararag tayo. Para kadagiti amin a pimusayen nakakabsat tayo, tapno iti panangibabaet tayo kadakwada, magudundan ti agnanayon a panaginana. Agulibag tayo, hintay maddawaten dagiti bukod tayo, apangger. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggen na kam kadi. Ama aman nakabalin si kalaeng tinamnama ken kamang mi. Denggam kadagiti araraw mi gat patgam ida. Dapat gapumen ken Kristo nga anak mo ken Apo. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, Apo pagyamanan bikin ka. Amin amin nga ingkang makita, kaputayat pinagdamina na urnos da nakabinbin tas da tinapay kenarap ti
dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, kaput ayat, pinadamida, naurnos da nakapinpinas da. Tinapay genarang, wenawatem bendisyonam, o apo mi pagbalinem ida, anasantuan na bangiken darang. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, kaput ayat, pinadamida, naurnos da nakapinpinas da. Pagtayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, imbilin ni Apo Meso Kristo nga anak mo nga iroknoy mi dagitoy adaton a pangilagip mi kan kuana. Babaen daytoy natudyo a panagserbi mi kan ka pasantuen na kam kadi a sinubbot mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamen. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Podno onay ama ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios takas taunay iti panangayayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami anansata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Diyos dagiti amin na parswa. Di langit ken daganap no dagiti pakaidaydayawon. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay,
Hosanna, Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida, kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, At tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparangarang mi, ti papatay mo, o Apo aging dayti, yay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano, diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipam kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagipam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Lagipam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy meken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. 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 Amen.
tayo umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amin sa dilangit, madaydayaw tinagan mo. Dumteng kumati pagarya, matungpal kumati nakem mo. Dito'y dagakas sa dilangit. Item kadakam ti aldaw ito'y ti kanen mi ti patinayon nga aldaw pakawanen dagiti basbasulmi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasol kada kami. Inakame baybayan nga umandogo iti suliso keti salakan iti dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami, ti amin nariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo, anang isalakan kada kami. Di panakabalin kendaya iti agnanayo nadi tuag sarda. O Apo mi Jesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak, titad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Cordero di Dios, ang unas basbas Apo mga sigang, Cordero di Dios, amampunas basbasul di lumo. Apo mga sigang, Cordero di Dios, amampunas basbasul ite
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari ngaw may kakanyak, ngam ti may salae nga saom, mapaimbagton to'y kararwa.
Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadi tatibagi kandara ni Kristo nga anak mo, iso nga inawat mi, pagbalinanda kami amay tulad ken kuana, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Simang pweten diladawan ni Apo Santa Maria de Guadalupe, jay tilma nga naidiket, iti original nga tilma Apo, nga mahaan tayo pa'y nga ma-venerate tatanga Domingo. Into no sumaruno nga Domingo na Apo, tadda pa'y laeng ijay mangyang frame. Araramidan da pa'y laeng ijay frame na isongahan pa'y nga ma-venerate tata Apo, into no sumaruno nga Domingon. Ti Apo at dako kada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Timan nakabalin a Diyos, yadayo na kay kumaiti amin a pagdaksan, ket ipaay na kada kayo, asi aayat ti pamagasat na. Aramidan kumati Diyos, asi aanugot dagita puso yo, kadagiti paltiing na, tapno mapno kay to iti ragsak, adi agresat. Addaan kay kumaiti na santuan a kinamanakem, ket tungpalin nyo akan kanayon dagiti bilin ti Diyos, tapno magipagtawid kay tumet kadagiti sa santos. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Ngayon bigat tayo amin Apo.